Muy buenos días, hermanos en Cristo. Un nuevo amanecer se levanta ante nosotros, y con él, la invitación silenciosa de empezar esta mañana conscientes, despiertos y agradecidos. Antes de que el ruido del mundo sature tus oídos, y antes de que las preocupaciones del ayer intenten ocupar tu mente, detente, respira profundo. Siente el milagro de la vida recorriendo tu ser. Hoy no es un día más. Es una oportunidad divina, un regalo que el cielo ha diseñado exclusivamente para ti en este amanecer. Si llegaste hasta aquí, no es casualidad. Tal vez anoche no dormiste bien o arrastras una carga pesada. Quizás te levantaste vacío, agotado y sin fuerzas para un día más. Dios te trajo aquí porque tiene un mensaje para ti. Hoy enfrentaremos la epidemia silenciosa de nuestro tiempo, el cansancio espiritual. No es una enfermedad del cuerpo, sino del alma. Permite que estos minutos de oración sean el bálsamo que restaure tu espíritu y te devuelva la paz que el mundo no te puede quitar. Has sido convocado por el Padre para caminar en su luz. No permitas que la prisa o el automatismo te roben este encuentro sagrado. Al abrir los ojos, proclamamos la verdad del Salmo 118:24. Este es el día que hizo el Señor. Nos gozaremos y alegraremos en él. Reflexiona en esto. Dios mismo ha fabricado las horas que tienes por delante. Él ha trazado el camino y ha preparado las bendiciones que vas a recibir hoy. Cree que su mano te guía y que su favor te precede en cada paso que des. No importa qué desafíos te esperen en la oficina, qué tensiones haya en el hogar o qué incertidumbre pese sobre tu salud, lo que importa es quién sostiene este día en sus manos. Al dedicar estos 20 minutos a hablar con el Creador, estás estableciendo el tono de tu victoria. Estás declarando que tu paz no es una moneda de cambio para las circunstancias, sino un fruto de su presencia constante. Tu estabilidad no depende de lo que suceda afuera, sino de quién habita dentro de tu corazón. En este instante, te invito a rendir tu voluntad y a preparar el corazón como un altar encendido. Vamos a presentarnos ante el trono de gracia con la confianza de hijos amados, sabiendo que hablar con Dios es el arma más poderosa que poseemos para vencer la ansiedad. Al silenciar las voces externas y enfocar tu espíritu en su majestad, estás levantando un muro de protección sobre tu casa y tu familia. Es el momento de soltar las cargas y permitir que el Espíritu Santo tome el control total. Prepárate para una transformación real. Deja que su amor sature tu alma y dispón tu oído para escuchar su voz antes de escuchar a los hombres. Deja atrás las distracciones, silencia el eco de los problemas y recibe una unción fresca para este día. Respira una vez más. Entrega tus preocupaciones en este momento y comencemos este viaje de oración con fe y esperanza. Estamos ante la presencia del Rey de Reyes, listos para ser renovados. Este es el inicio de un día bendecido bajo su gracia. El sacrificio de alabanza. Señor, comenzamos esta oración reconociendo tu grandeza. No venimos a pedir, sino a ofrecerte un sacrificio de alabanza. Te adoramos porque eres el Alfa y la Omega, el principio y el fin de nuestra existencia. Gracias por el aire que llena nuestros pulmones en este segundo y por el latido constante de nuestro corazón. Eres un Dios fiel que no duerme ni descansa, cuidando nuestros pasos incluso mientras dormíamos. Hoy reconocemos que sin ti nada somos. Tu palabra dice que tus misericordias son nuevas cada mañana, y hoy somos testigos de esa promesa. Gracias por perdonar nuestros errores de ayer y por darnos una página en blanco para escribir una nueva historia. Te agradecemos por la salud, por la movilidad de nuestro cuerpo y por la lucidez de nuestra mente. Cada detalle, por pequeño que parezca, es una prueba de tu inmenso amor.
Gracias por ser nuestra roca firme y nuestro refugio seguro en medio de cualquier tormenta. Al observar la luz de este nuevo sol, adoramos al Dios de la creación. Gracias por el orden del universo, por la naturaleza que nos rodea y por recordarnos que, así como cuidas de las aves, cuidas de nosotros con celo paternal. Eres el Dios de lo imposible, el que abre caminos en el desierto y ríos en la soledad. Te exaltamos por tu poder ilimitado y por tu soberanía absoluta. Todo lo que tiene vida te alaba en este momento, y nosotros nos unimos a ese coro celestial hoy. Gracias, Padre Celestial, por el techo que nos dio abrigo durante la noche y por la cama donde pudimos descansar. Te damos gracias por los alimentos que pondrás en nuestra mesa y por el trabajo que dignifica nuestras manos. Reconocemos que cada recurso y cada bendición material provienen de tu mano generosa. No permitas que nuestro corazón olvide que tú eres nuestro único proveedor. En este momento de gratitud, declaramos que estamos satisfechos y seguros bajo tu provisión divina. Te adoramos, Señor, por nuestra familia y por las personas que has puesto en nuestro camino. Gracias por el amor que nos une y por tu presencia que habita en nuestros hogares. Te damos gracias por los hijos, por los padres y por cada ser querido. Aunque enfrentemos pruebas, tu amor es el pegamento que nos mantiene unidos. Bendecimos tu nombre porque nuestra casa te pertenece y porque tu paz, que sobrepasa todo entendimiento, guarda nuestras puertas y nuestras ventanas hoy. Señor, en este momento te entrego mi agenda y todas las tareas que tengo por delante. Toma el control de mis reuniones, de mis proyectos y de cada decisión que deba tomar en mi trabajo. Que mis manos sean tus manos y mi esfuerzo sea excelente para darte gloria a ti. No permitas que el estrés me domine. En cambio, dame la sabiduría necesaria para resolver cada problema con calma. Pongo mis talentos a tu servicio, confiando en que tú prosperarás la obra de mis manos este día. Padre, hoy te entrego mis palabras. Pon una guarda en mi boca para que de ellas solo salgan bendiciones, palabras de aliento y verdad. Ayúdame a ser un pacificador en medio de cualquier conflicto y a reflejar tu amor en cada conversación. Que mis labios no se contaminen con críticas o quejas, sino que sean un canal de tu gracia para quienes me rodean. Espíritu Santo, guíame para saber cuándo hablar y cuándo callar, permitiendo que tu sabiduría dirija siempre mi lengua. Te pedimos hoy, Señor, por nuestra salud física y emocional. Fortalece los cuerpos cansados y trae sanidad a cualquier dolencia que intente detenernos. Declaramos que por tus llagas hemos sido sanados y que nuestra energía proviene de ti. Renueva nuestras fuerzas como las del águila para que podamos correr y no cansarnos, caminar y no desmayar. Te entrego también mi mente. Llévate todo cansancio mental y lléname de una vitalidad fresca que me permita servirte con alegría. Levanto un clamor especial por mi familia y por cada persona que amo. Señor, rodéalos con tu favor como con un escudo. Protege sus entradas y sus salidas. Guárdalos del peligro y de las malas compañías. Que en mi hogar reine la unidad y que tu paz sea el fundamento de nuestra convivencia. Te pido por aquellos que están pasando por momentos de crisis, que sientan tu abrazo y encuentren en ti la solución a sus problemas. Bendice a cada miembro de mi casa con tu presencia hoy. Señor, necesito tu dirección divina para no desviarme del propósito que tienes para mí. Dame discernimiento para identificar las oportunidades que tú pones en mi camino y la valentía para tomarlas. No quiero caminar bajo mis propias fuerzas, sino bajo la guía de tu Espíritu Santo. Alumbra mis ojos para ver más allá de lo natural y entender tus planes eternos. Confío en que tu palabra es lámpara a mis pies y lumbrera a mi camino.
Guíame hoy por sendas de justicia y de verdad. Este versículo es un decreto sobre la soberanía de Dios. Nos enseña que cada amanecer es un regalo lleno de gracia, una invitación a una alegría activa. Reconocemos que Dios es el único creador del tiempo, que tiene un propósito específico para estas horas. Cada día es un presente precioso, un día de salvación, donde podemos experimentar su nueva misericordia y poner en orden lo pasado. Es una llamada a elegir el gozo, sin importar las circunstancias, confiando plenamente en el poder del Señor. Proféticamente, el Salmo 118:24 nos conecta con la victoria de Jesucristo sobre la muerte y el pecado. Para nosotros, sus hijos, cada día es una oportunidad de celebrar la vida eterna y su amor permanente. En un mundo lleno de afanes, es fácil perder de vista la belleza del presente por enfocarnos en lo que falta. Sin embargo, este versículo nos detiene para contemplar el ahora como una creación divina. Cada respiro es una manifestación de su cuidado y una oportunidad para vivir con gratitud. La invitación a gozarnos no depende de factores externos, sino de nuestra disposición a confiar en que Dios tiene el control absoluto. Aún en medio de las dificultades, encontramos un gozo que no es efímero ni superficial, sino que brota de la certeza de saber que somos amados y sostenidos por el Rey de Reyes. Este pasaje nos desafía a vivir con un propósito claro. Si Dios hizo este día, entonces no es un día cualquiera. Es el escenario perfecto para servir, amar y crecer en su camino. Recuerda, hermano, que cada jornada es una página nueva en la historia que Dios escribe para ti. Vivir con un corazón agradecido nos permite encontrar alegría en su presencia, sin importar lo que estemos enfrentando hoy. Te invito a que, con fe y convicción absoluta, hagas tuya esta promesa y declares con fuerza: este es el día que hizo el Señor. Me gozaré y me alegraré en él. Sal a caminar bajo esta unción, reconociendo que la victoria de Cristo ya ha sido depositada en tu mano. Señor, antes de dar el primer paso fuera de mi hogar, levanto el escudo del Salmo 91 sobre mi vida. Declaro que por cuanto he puesto al Señor, que es mi esperanza, y al Altísimo por mi habitación, no me sobrevendrá mal, ni plaga tocará mi morada. Me apropio de tu promesa. Con sus plumas me cubrirá y debajo de sus alas estaré seguro. No temo a las acechanzas del enemigo ni a los peligros del camino, porque tu verdad es mi escudo y mi adarga en este día que tú has hecho para mí. Padre, tu palabra dice que has dado órdenes a tus ángeles para que nos guarden en todos nuestros caminos. En este momento, visualizo tu protección divina rodeando mi casa, mi vehículo, mi transporte y mi lugar de trabajo. Declaro que mis pies no tropezarán, porque tú me sostienes. Camino con la autoridad de un hijo de Dios, sabiendo que pisaré al león y a la áspid, y que nada me dañará. Mi confianza no está en mis fuerzas, sino en tu fidelidad que es eterna y mi refugio inexpugnable. Me levanto en victoria, declarando que soy más que vencedor por medio de Cristo. Rompo en su nombre toda cadena de desánimo, de escasez o de confusión que intente nublar mi día. Proclamo que ninguna arma forjada contra mis hijos, mi salud o mis proyectos prosperará, porque mi justicia procede de ti. Salgo con la frente en alto, revestido con la armadura de Dios, listo para vencer cualquier obstáculo con fe. Mi día está sellado con la victoria de la cruz, y nada podrá separar mi alma de tu amor. Señor, extiendo esta bendición a mis hermanos que oran conmigo. Oramos por la paz del mundo, por los que sufren y por nuestra nación. Que tu luz brille en medio de la oscuridad. Te doy gracias por estos 20 minutos de comunión sagrada. Mi espíritu está renovado y mi mente en perfecta paz. Gracias por ser el Dios que escucha y que responde. Me voy de este lugar de oración, pero nunca de tu presencia. Gracias por el privilegio de ser tu hijo
y por la alegría de vivir este día bajo tu dirección. Finalmente, Padre, sello esta oración con la sangre preciosa de Jesucristo. Entrego cada minuto de esta jornada en tus manos, confiando en que tú harás mucho más de lo que entiendo o pido. Me gozaré y me alegraré porque tú estás conmigo. Salgo bendecido, salgo protegido y salgo en victoria. A ti sea toda la gloria, la honra y el poder por los siglos de los siglos. En el nombre poderoso de nuestro Señor y Salvador Jesucristo, lo declaramos juntos. Amén, amén y amén. Hermanos, gracias por habernos acompañado en estos 20 minutos de oración. Al unir nuestras voces, hemos creado un altar de adoración que llega hasta el cielo. Te invito a que no guardes esta bendición solo para ti. Comparte este video con alguien que necesite una palabra de aliento y un nuevo despertar en Cristo. Si este tiempo ha sido de edificación para tu alma, suscríbete a nuestro canal y activa la campanita para que no te pierdas ninguno de nuestros encuentros matutinos diarios. Queremos seguir orando por ti y caminar juntos en este proceso de fe. Por eso, te pedimos que dejes tu petición de oración en los comentarios. Estaremos leyendo cada mensaje y levantando un clamor por tus necesidades, tu familia y tus sueños. Recuerda que no estás solo en esta batalla. Somos una familia en Cristo llamada a sostenernos unos a otros. Tu testimonio es importante para nosotros, así que cuéntanos cómo Dios está obrando en tu vida a través de estos momentos de búsqueda. Al terminar esta transmisión, lleva contigo la paz que has recibido. No permitas que nada te robe el gozo que el Espíritu Santo ha depositado hoy en tu corazón. Sal con la convicción de que eres amado, protegido y bendecido por el Rey de Reyes. Que la gracia de nuestro Señor Jesucristo sea con todos ustedes durante todo este día. Gracias por ser parte de esta comunidad de susurros del Espíritu. Nos vemos mañana, a la misma hora, para hablar con Dios. Bendiciones abundantes para tu vida.